Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Myanmar ram sung buainak a sang vivo ih kah awknak ruangah ram pumpi ah a zatelin biaknak lam thawn a pehparmi inn pawl a siatsuah, tiah Asia News thuthang in a tarlang a si. Chin ramkulh le Kaya ramkulh ah mipi ih dolennak ruangah SAC ralhrang lam an tuarna ih Karen ramkulh ah ralhrang in mipi hmuitin in an do ruangah tualsungmi a mal bik tingkhat kiangkap in khua an suahsan a si. A hleice in ralhrang thuneihnak dokalh cahnak rampi nitlaknak saklam le nisuahnak thlanglam pawl ah biaknak lam thawn a pehparmi inn pawl a zatelin an siatsuah. Ralhrang in December thla ihsin Khristian tamnak Chin ramkulh le Kaya ramkulh pawl, Buddhist biaknak tam sawn umnak Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen pawl ah do awknak a tamter. 2021 February thla ihsin 2022 January thla tiang Chin ramkulh sungah Khristian biakinn 35 le a pehparmi inn 15 a siatsuah, tiah CHRO in an tarlang a si. Kaya ramkulh ah biakinn a mal bik 12 an bal, tiah Karenni milai covo pawl kom in an sim. Ralhrang in thuneihnak a lak 2021 February thla ihsin biaknak lam thawn a pehparmi hmunram kan kilhim ding, tiah ralhrang hruaitu pawl in an sim nain, 2021 April thla ihsin tlangparmi pawl ih dolennak pawl thawn a mal bik biaknak lam inn 50 siatsuah a si. Tuithla thawk lam khalah Sagaing ramṭhen Yinmabin peng Leppandaw khua ah phungki tlawng pakhat cu hriamhrei tum in a nga ruangah tlawng sung ih um a mal bik mi paruk an thi. February thlacem lam khalah cuih hmunram ih Chinpung khua ah phungki tlawng pakhat cu ralhrang pawl in an ram ih nauhak 80 cu hmainortu ah a mal bik nazi 36 sung an hmang. Phungki tlawng khur omtu phungki in relrem dingin a zuam nain phungki khal meithal thawn an tun ih a leng suak an siang lo, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Tu ahcun cuih phungki tlawng cu an kaihmi pawl retkhawmnak sakhan ah an hmang ih phungki tlawng hrangah tualsungmi pawl ih an hlumi sumpai ting 50 khal a hlo, tiah thuthang ah an tarlang a si. Tu vekin biaknak lam thawn a pehparmi inn an siatsuahmi cu SAC ralhrang in ruahnak nei loin an tuahmi a si thu Ayeyarwady thuthang khal in a tarlang. Kaya ramkulh khalah ralhrang in leikuang lakih an kammi bom pawl cu KNDF pawl in an thianfai. Karen ramkulh Thailand ramri ah do awknak a sosang. Ramkulh sung hmun tampi ah SAC ralhrang pawl in vanzam thawn an donak ah sizung, sikhan pawl telin hardamnak zung pawl le tualsungmi pawl an kap ngah. KNLA cun anmai lam ihsin sunralmi a um lo, SAC ralhrang lam ihsin a mal bik mi 60 kiangkap a thi an um ding, tiah an sim. Do awknak ruangah mipi a mal bik mipum tingkhat le hrek in beunak hawl in an tlan. Raltlan pawl hrangah tualsungmi biaknak lam pawlkom pawl in ei in, inn kulhnak le hardamnak lam poipeng bomnak pawl a tawlrel sak a si. Cuih hleiah a liam ciami kum 2 sungah fimthiamnak zir ngah lomi nauhak pawl hrangah tlawng inn khal an ong ding, tiah theih a si. Tuihni hrang thuthang cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khal in kan lo sawm, kan lungawi.